muaj kab mob ces peb hnub no ces mus tsis tau qhov twg na. Qhov tag. Tsis muaj dlej haus. Koj mus nrog puab mus muaj ces li tuaj has li mus pauv ib thoob. Ces txom txom nyem kawg nkaus ces teb chaws hlub hlub peb ces teb chaws faib peb leeg ib nab ntsab no na. Has rau mej paub sawv daws tau paub has tas teb chaws muab nab ntsab no rau peb. Tsis tas li ntawd teb chaws tseem muab zaub muab mov peb noj huv si na. Ua pawg zaub no tsis tas li. Tsis muaj xwb os, muab tau mas muab ntau kawg na. Ob lub zaub pov lug thiab, qais thiab, ib xab me toos thiab, ib tais hov txob thiab ib tais txwv lwg thiab. Puab ib txhais mas feem tshev tshev tas teb chaws tsis hlub teb chaws tsis muab li no na. Tab sis mas nyob ntawm peb no mas puab muab ntau kawg li os. Tsis tas li ntawd puab tseem faib nws ib taub dlej qab zeb na. Puab tas tsis txhob tis ntshai tshaib plab li no na. Es leej twg nyob zoo no na, rau kom txhob tis muaj kab mob no na. Es has rau cov kwv tij dlawg hab, txhob tes txhawj txhawj, txawm tas muaj kab mob los teb chaws puab tsis kheev mus qhov twg li los teb chaws puab yeej muaj txhua tsav txhua yam tau rau peb noj taag huv si na. Txhob tes ntshai tshaib plab li no na. Puab tsis pub pej xeem tshaib plab li no. Yog peb hnub no ces nyob xwb los yeej tau noj li, tsis tas khwv los yeej tau noj li na. Tab sis mas tshuav tau qhov uas tsis los mus qhov twg kiag li xwb. Ntxuav tas. Haus pas dlej seb, peb no nqhis dlej kawg li na. Kuv li muab dlej peb haus. Kuv pum puab ib txhais mas nub sau rau huv Facebook, qhov no tas tsis los noj, teb chaws tsis hlub. Tab sis mas nyob ntawm peb no mas teb chaws muab na. Tab sis mas puab faib ib zeg no mas ob hnub, mas ob hnub txug peb hnub mas puab li rov qab tuaj faib ib zeg li xwb os. Qhov ntsab no mas puab faib ntau na. Tab sis cov zaub noj ces puab faib ib yam li kuv hais no, puab muab ob lub zaub pob thiab, muaj plaub tsib lub txwm kaum su thiab, ib qhov heem thiab, ib qhov txob thiab, tsib lub txwv lwg qau luj luj thiab, ib taub dlej ib yam no thiab. Li ces haus xwb las. Qab tas tas na. Teb chaws puab muaj su mas ua si na, yog tas mej leej twg nyob foob es tshaib plab tsis muaj tsis noj tag li no los hu maiv rau puab, puab li nqa tau na. Yug no mas tsis yog cov Suav Mab nqa tuaj los, cov npum duam thiab cov kuam as puab nqa tuaj xwb na. Mas puab faib txhua txhua li na, puab tsis tshiv ib tug li na. Puab nqa tuaj txug ncua ntawm yug nyob nyob na, ces puab muab civ nkaus yug li na, mas yug txais mas yug ua tsaug puab ua si na. Li ntawd os.